Sajeroning nglimbakang UKM ring pedésanan sakadi ring Désa Tegallalang, Pemerintah Kabupaten Gianyar kaaptiang maprakanti sareng pangusaha wiadin BUMN mangda prasida dados bapak asuh. Antuk punika jagi prasida ngwantu ring modal wiadin pemasaran. Pinaka silih tunggil genah wisata ring Gianyar, Banjar Cebong, Désa Kedisan, Kecamatan Tegallalang, Gianyar, kramaipun akéhan pinaka tukang ukir. Reriptan seniman ukir irika minakadi ukiran pigura nganutin ring pabuat pasar kantos ring ukiran wewangunan Bali wiadin sanggah. Nanging sané mangkin pangrajin irika ngangkenin yéning kapialangin ring kawéntenan modal wiadin pemasaran. Pangrajin Wayan Tablo ngaptiang uratian saking pemerintah majeng pangrajin sajeroning nincapang kasukertan krama. Parindikan sané pateh taler kabaosang anggota DPRD Bali Dapil Gianyar, Cokorda Gedé Asmara Putra Sukawati. Dané ngaptiang pemerintah prasida ngruruhang angga swasta pinaka bapak asuh ri sajeroning nglimbakang usaha krama irika. Profesi masyarakat niki masih banyak pengrajin ukiran. Harapan tiang terhadap instansi terkait, terutamanya guru wisésa, pemerintah kabupaten, baik pun provinsi yang membidangi untuk kemajuan masyarakat, karena di masyarakat hanya menduwe, apa, tenaga dan keinginan kemauan, tidak mempunyai modal, mungkin tidak mempunyai pemasaran, dan lain sebagainya punika untuk mempromosikan mereka-mereka supaya bisa hidupnya lebih meningkat. Itu adalah memang harus juga campur tangan, kerjasama sama pemerintah lah untuk UMKM ya. Karena UMKM bisa berproduksi, bisa melakukan sesuatu hal yang positif, tapi pangsa pasar, promosi yang dilakukan itu kan kalau tidak dilakukan bersama-sama, dibantu oleh pemerintah, itu sangat mustahil nanti jadinya. Sehingga mungkin pemerintah bisa bekerja sama dengan BUMD ya, atau BUMN untuk UMKM-UMKM yang ada di masyarakat, kelompok-kelompok tersebut mempunyai bapak asuh. Tiosan ring modal wiadin pemasaran, parindikan sané taler patut kalaksanayang, wantah mangda reriptan saha ukiran sané kakaryanin, mangda sayuwakti becik, mawinan prasida ngedautin manah wisatawan. Trimaja, Bari TV.